आओ नकुल जी, आ जाओ। हाँ, महाराज। We have to sit. Is that, yes, all are blue people. All are blue people. Yes. Songkokma, Songkokma Bru ne Songkokma Reang? Songkokma Bru. Come, come, come. Kaham de? Are. Hello. Jotono Bru rok de? Jotono. Chibai, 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 chibai. Wah, hero. Come, come. Kaham de? Rejabati Bru ne Rejabati Reang? Reang. हाँ, एक एक, अरे क्या, दो लेगा तो। Bru bo tho, ayuk bo tho. কিছুক্ষণ পর সমাবেশের আয়োজন করা হয়েছে। ये सब नया नया घर बनाए क्या? ये for the new house? Yes, the new। কিছুক্ষণ পর গন্ডাছড়াস্থিত যে কলেজ মাঠ রয়েছে, সেখানেই জনসমাবেশের আয়োজন করা হয়েছে এবং কিছুক্ষণের মধ্যেই সেখানে হবে তিপ্রা মথা। বুদ্ধ দেখুন, বুদ্ধ দেখুন। हाँ, come, come, come. उल्टा, उल्टा। This is your family? Yes, that's the. Take a picture together, no? Come, come, come. Your wife is very beautiful. Naithok. Myself, my wife and my family. Yeah, I'll see your house first. Yes. I'll give you a TV. Okay, okay. I will solve it. Yes. Nini mung tamo? Aini mung khe Hamsirung. Hamsirung, Hamsirung Reang ne Hamsirung Bru ne Chorki ne? Molsoi, Molsoi. একেবারে main factor হতে চলেছে পাহাড় বা এডিসি নির্বাচন বা এডিসি এলাকার যে বিষয় রয়েছে, আমরা এডিসি নির্বাচন তিপ্রা মথার যিনি সুপ্রিমো রয়েছেন প্রদ্যোৎ কিশোর দেববর্মন, বর্তমানে গন্ডাছড়ার জগবন্ধু পাড়াতে রয়েছে। আমরা আপনাদের দেখানোর চেষ্টা করছি। यहाँ पे हम लोग का अपना इसको बुला दीजिए। नकुल जी, आप यहाँ। सब होगा। लाल दिल्ली ना, लाल दिल्ली, लाल दिल्ली, come, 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 come. No, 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 no problem. Okay, achuk laina khe do, kau tei tei nebo bungbo. Aja. Khe tini o boro chini loge o Maharaj sokphaiha. Khe chini Assam o torma khe tongo, bini mwkhang nukha. Khe bini loge Tangsong Pal, chini ajang North ni EM Baburanjan Reang. Khe tre bo joto phainai swkang thero chwng borok no khakchang samani. Khe boro chwng je boro chwng kaham khe phaiha ba kaham khe no ma tongnai. Khe sudur boro thok ya, bibinno jaga o chwng tongnaini asa khe ma tong. No swkang thero haphin ba karon no bo khakchangma yapha khoi berana. Aremba o bini saka khakchanga khe twi the.